Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Pemerintah Kota Banjarmasin melalui Wali Kota Banjarmasin telah menyampaikan LKPJ APBD 2019 di Aula Rapat Paripurna DPRD Banjarmasin. Penyampaian laporan pertanggungjawaban Wali Kota itu langsung dihadiri unsur pimpinan DPRD Banjarmasin wan sebagian anggota melalui sistem online. Pemerintah Kota Banjarmasin melalui Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina telah menyampaikan LKPJ APBD 2019 di Aula Rapat Paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 21 April 2020 lalu. Penyampaian laporan pertanggungjawaban Wali Kota itu langsung dihadiri unsur pimpinan DPRD Banjarmasin wan sebagian anggota melalui sistem online. Namun sejak paripurna penyampaian LKPJ APBD 2019, ternyata hanya Komisi 3 DPRD Banjarmasin nang giat melakukan pembahasan, sedangkan komisi lainnya masih menyiapkan jadwal untuk memanggil SKPD terkait. Ketua DPRD Banjarmasin, Hari Wijaya, wayah ditakoni Prima TV jelang kamarian Rabu 13 Mei 2020 memadahakan akan sesegeranya menyurati sabarataan ketua komisi di DPRD Banjarmasin untuk mengingatkan bila batas evaluasi LKPJ berakhir pada 20 Mei 2020 mendatang. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menegaskan bila sudah membuat surat tertanggal 12 Mei 2020 wan dibagikan ke masing-masing ketua komisi. Hari Wijaya berharap bubuhan komisi bisa memaksimalkan sisa waktu evaluasi LKPJ nang tinggal sepekan ini, wan meminta komisi sudah membuat kesimpulan analisa LKPJ tersebut. Hari Wijaya pun menyadari di tengah pandemi virus corona, pembahasan LKPJ menjadi terganggu, sehingga pembahasan komisi dengan masing-masing SKPD bisa dilakukan melalui video conference. Yang saya dapat informasinya itu baru Komisi 3 yang sudah melaksanakan pembahasan tersebut. Nah, harapannya, Ketua? Mudah-mudahan dalam satu minggu ini itu sudah bisa dapat kita laksanakan sepenuhnya. Ada sanksi nggak kalau terlambat? Sanksi. Sementara itu, Komisi 3 DPRD Banjarmasin sudah melakukan pembahasan LKPJ 2019 bersama Barenlitbangda, Kominfotik, PUPR, wan Dinas Perhubungan Banjarmasin.